World Today's Officers बिथांमोनजों सिनायथि लानाय हाबाफारियाव गुरै खावलायबाय। बेनि उनाव जिल्ला थाखो आरो फैयै दिनै जोबथि गेलेनाय थामहिनबा बेयो काउन्सिल लेभेलनि फाइनाल गेलेनाया नोंथांमोननि गेजेराव साइ स्टेडियाम क'क्राझाराव सौफैबाय। काजलगाव आरो कसुगावनि गेजेराव बिटिआरनि लाइमोनफोरनि थाखाय मोजांथार मोनसे खाबु बेयो जाय गेलेनायनि गेजेरजों गावबा गावखौ जिउ राहा दाफुंनानै लानायनि मोनसे गिदिरथार सुजुग थामहिनबा खाबु जायखौ जोंनि मानाव गेदेर प्रमद बर' बिथांनि दैदेननायाव जोंनि बे गिबि खेबनि थाखाय बड'लेण्ड CEM काप 2025 नोंथांमोननि गेजेराव थामहिनबा ग्राउन्डआवहाय दिनैनि गेलेनो गोनां बल लानानै फैगोन। After 4 sessions, the ball is coming by. Beautiful, very exciting, more thrilling, much more long-awaited Bodoland CEM Cup Grand Finale here at the Sai Stadium. The match between Kazalgaon versus Kasugao, the council level final competition is on the way, and Honorable Chief of Bodoland Pramod Boro is receiving the ball and will hand over to the Honorable Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sharma. And after that, Honorable Chief Minister of Assam will kick off the ball. Honorable CM Pramod Boro is hand over, and the coin goes up. I think man in yellow jersey from Kazalgaon, 1 line of field. Man